Wula bala saaba. Oi. Afa. Oi. A chɛ ka n yɛma ŋma pam. N yɛma ŋmaya pam. N sayiya ni a chaŋ ti nya ka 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 n ti nya lahabali din bia. Di fa ka n ʒi n kpe ŋɔ n gohi hali nyɛma yi kuli gbihi ti yirigi ni m bi nyara. Ka di niŋ ma muɣisigu nyɛma n kuli bi gbi hali ka biɛɣu ti neei. Di fa amaa yɛlimaŋli a yuubu maa n tɛha ti niriba maa saya a chaŋ ti nya shɛm maa yɛlimaŋli dini sa chɛ ka dabiɛm gbaaga din chɛ ka a ti a mali hali ka biɛɣu ti neei ka a ti ka maa tinim bini maa nini na ʒin chaŋ ti nya Kamani ni ya yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka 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 bi ti yɛda. Dabiɛm bi kuli yɛn gbaag o mi. Saamba Naa. Lifa. Anabi Sulemaana na doliba puuni noombil daa beni ka booni o Huduhudu. Ŋun daa yɛli ni, Ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yakin. Yɛlimaŋli, yi ti ma soli ni n nya kɛŋgam ni waŋgam, m mi shiri doli li. Kɛŋgam ni waŋgam maa n-nyɛ li. M mi ni nya ti paai shɛli maa, man nya binshɛɣu Yi yaannima bɛ ni na ʒi n-nya binshɛɣu. Wa! Lifa! Zaɣ maŋli mi ka n ʒina maa. Din nyɛ dini? N nyɛla Shɛitɔni maŋmaŋa bɛ ni kul booni so Shɛitɔni maa, ka di wuhi ni kamani ŋuni n-niɣinda n-zaŋ o maŋ lɛbiri yi kpiimba maa n-labirina maa, ka yi kpiimba maa n-labirina. Kayiliva! Kayiliva! A nya bɛ ni pa kunchuŋ zuɣu. A nya bɛ ni m-pa kunchuŋ zuɣu. A ni je yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka di a ti ni zaŋ ti yi ŋɔ, di yɛlli kam di daashili n-yɛla maa. Ka nyin tiɣ o ka di ti ka di ni. N ni fa ka daa bɔri ni ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa ʒiri n-yɛli yɛtɔɣ ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. To nyama li fa m-bɔri ni n yɛl a, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, bɛ yi yɛli ni n lirigi la, a kamina ni a ti lirigi li fa. A nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ʒiya di fa n-kanna. A nya ya di fa. Hai! Lafa, n tum taali. Ni niŋ shɛm maa domi man saamba naa di suhu na ʒini yiɣisira di zuɣu lafa chɛli daa to amaa lafa a ni yɛ ti yiɣi a yɛn bɛ ti yɛn wuli ka pa lala ni fa ni zaŋdi yɛltɔɣ shɛli tira m-bala. A yi bɛ ti ya ŋɔ, gbibi a noli. Amina. Lafa. Naawuni bia so. To amaa a ni na zaŋ marafa maa kpa ma maa, baanjira n-gbahi ma. N zuɣu na di Ka n di bɔri ni n birigi yɔɣu. Yawa! Sambu naa sani maa ka daa tin ku tooi yɛda n-zaŋ o wuhi ashili shɛli din be ti tiŋgbani ŋɔ ni. Ashili kam ninsal ni ku tooi nya ka ti chɛ o n-nyɛ li. Ti yi o tiŋgbani ŋɔ ni ka o ti labisiri ʒiri n-niŋdi li ti bɔɣu ŋɔ ni. Yawa! Mani zo ka n kana ti yɛli a maa, a yi bi yiɣisi zani n-niŋ nimmɔhi don ti yaannim ni daa gbibi tiŋgbani ŋɔ, ka lala n-daa nyɛ li, ka ti banim ti deei, ka lala n-daa nyɛ li, ka di ti paagi a ʒee. A yi bi niŋ nimmɔhi n-yuli di puuni, tiŋgbani ŋɔ yi saɣim, a ʒiɛmani ka di saɣim. Di mi yi lan mali, a ʒiɛmani ka di Hey! Yawa! Yi ŋɔ bɔɣa, di ku tooi saɣim man buɣili ʒiɛmani ni. Yi ŋɔ tiŋgbana, di ku tooi saɣim man buɣili ʒiɛmani ni. Yɛn chaŋmi ka sani maa baŋ eh ni man buɣilan dawuni man buɣilan dawuni n ku tooi nintɔri sɔŋ tiŋa ka ŋmaligi yɛlli Yawa mani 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 yɛn timmi ka bɛ ti yɛli Kamo Naa ka o ti ma bidibisi ata eh ka n chahi bɛ zaŋ sani maa ka o baŋ ni ti niŋ bɔɣu ŋɔ ni ti jɛma ŋɔ binshɛɣu lan kani nti paai li. Mali ni chuɣu baŋ li. Di ninni m-bala. Hai nufa ti tira jilima pam ka a ti chɛ ka ti yɛn kuwa kuri shɛli ti yɛn kuwa ŋɔ maa ti zaŋla ti yɔŋɔ daashili kam n-zaŋ waha ka a labisi shiri na niŋ ti yɔŋɔ tiŋgbana ni di buɣa noli ni ni fa a bi mali ti yɛn kuwa ni ka ŋunkam doli di nyaaŋa ka bɛ saagi. Kai! Wula, alaafee. Duman dambiya, di mini ni fa nyɛri kam ni kam yiŋɔ maa zaaha, ka o labisiri ʒiri n-niŋdi ti yiŋɔ buɣa maa noli ni. Ka buɣim lan yɛli ti dol o sani soli. Ka daa naa mi di yɛla. O bi mi di yɛla. Din ŋuna dee, na chɛli o ka ti paai nti ti naa tibili o. Napari, a bi mali n yɛli ni a maliya n ŋmala ʒiri. Napari, a bi mali ni a ni bi chɛ ka bɛ ku bɛn chɔɣifu ŋɔ. A bi mali ma ni a ni bi chɛ ka bɛ ku bɛn gbariŋ ŋun kul dabiya ŋɔ maa. A bi mali. Oo, lifa, lala, di mini ti ni ku ti a jilin shɛli tiŋgbani ŋɔ puuni ŋɔ, ka a ti po tia ni shee ka ti ya ŋɔ tiŋgbana ni buɣa ŋɔ ni bɛ je suli niŋ ti. Lifa, bɛ yi shiri kuli je suli niŋ ti, ka ti kpɛya. Lifa, ti bɔɣa ŋɔ yuwa ka a kana dundɔŋ ŋɔ ni ka naa kpuɣila napɔŋ ka chɛ a naan kpe tiŋgbani ni ka bi mi binshɛɣu din zaŋ a kpɛhi di puuni. Ti bɔɣa ŋɔ yuwa ka di nyɛla ti nyɛvili ŋɔ m-kpɛhi a na kpe ka chɛ n di ku yɛn malimi m-baɣili kpɛŋ ŋɔ ka bɛ ku ŋme a malifanim ŋɔ n-chɛri sa sɔŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Lifa, n yɛn ti a la yɛtɔɣa dibaayi, ka a lo a so m-poya n-lab a ni yi shɛli polo na bee ka a ni tooi be yiŋɔ, amaa ka lee fo a noli ka be yiŋɔ. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala ka n zaŋ li n-ti a. Napaɣa, Naawuni ni deei suhigu. Bɔ ni niŋ bɔ o? Naawuni ni deei suhigu. Ya ŋɔ maa, di biɛhigu niŋ ma nyaɣisim pam. Yi ti ma la jilin shɛli din wuhi ni yi ni tooi gbibi daadam kam. Dinzuɣu hal man bi zaɣisi ka nyɛvili ti yɛn yi ka di kpalimla ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Yɛlimaŋli, Lifa, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n wumya. To amaa m mi gba ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-ti a. N lee yɛn yɛl a mi, A ni daa be saamba ni a yili la, a bi lan yɛn kuli nimaani. Ti yɛn chɛmi ka a lab ti nachimba yili ŋɔ, ka a ti be din ni, ka ti nyari chaŋgam ni waŋgam a sani ni mali yɛtɔɣ shɛli tir a. Waalaikum salam wa rahmatullah. N chɛla karim yɛn chɛŋ ti wuhi bihi karim n maami ka n wuhirila karim insha Allah naam dini yɛ dini ti daa diba puuni yaa a ba yi tima ni a chɛ ti ni binshɛɣu ti o ka a zaɣisi ti daa diba puuni wula n-lee bala Wai! Din be zaa m-bala. Din be zaa m-bala. Ka a ba ku tima. zaɣisi nyama Naawuni na karigu ŋun nam du ka galisi o yɛya ni ti jɛm o. Ŋun pahiri ayi ka ti yɛn jɛm ba ni nyɛ banima ni ti niŋ ba din viɛla, ka o ti ti ma ka a zaɣisiri a din be zaa m-bala ti daadiini ŋɔ puuni. Di bi viɛla. Ɛɛn, duɣu ni paai. Paɣa ka ka a daalifa mi? Ah, a daalifa gba zaa ba bala. Ma gba guhira la hankali ka n wuhira ka di ni binyahari maa to di zuɣu a ba m-bala. Insha Allah to di zuɣu ni chaŋ. Sister, ni yɛli shɛm maa yaa, kaman a daalifa yi tim ya ni yi chaŋ ti niŋ da'awa ka nyɛ ŋuni di nyɛ ka zaa wula. A piri bi gbuna. Shege nya. What's up? Now that nya. What's up? What's up? What's up? Shege nya a ba ka yɛli maa a nima ma ka yɛli maa shege ŋɔ na n yɔ na niri gbaga na kabigi a kɔbili a amiri la nyina n yuli maa jaŋ gbaga ka ya wula bibili bɔn wula ka ti n kiri la la ni ninkuri ŋɔ bɔɣa naa dini nyɛ dini O bɔhi ma ni di niŋ ka yi daalifa timiya shɛli polo ni yi chaŋ ti niŋ waazu ka nyin zaɣisi wula n-lee nyɛ li? Zɔri yɛtɔɣa ŋɔ Naawuni zuɣu bi kɔhi li mi ka yɛtɔɣa m-bala ka a yɛli li maa. A piri bi gbuna. Shee je nya. Naawuni ni bɔhi. Naawuni shee je ni nya. Shee je nya. Tɛmɛnima domi Naawuni taali bɔ ka n tum ya taali bɔ ka n tum i Naawuni ʒiri ku zaŋ zahinli n larigi ma sokam ni ma naa ni zaŋ binshɛɣu zaŋ ti o Ka Naawuni zaŋ zahinli n-ti ma, man bi zahindi zahinli ka di zahindi soli, ka n ti zaŋ zahinli n-nyɛ tiŋ ŋun ni be shɛm, ka ŋuni yɛn ku chaŋ yin tuui. Ti moli lala hal ka di ti be bihi noli ni. Bɔɣa yi kul bɔri ni n chaŋ yin tuma nti kpi ka di paya. Bɔɣa n-ku yɛn chaŋ ni nti kpi ka di paya dinsa. Dondoma Naawuni ni gahi ti mini. Domin bɛ nya ni tumya taali shɛli. Ti m-boli bini ŋɔ m-moli kumahi, m-moli la Ankara, m-moli li ya polo. Ka Ankara gbogbolisinim zaa ka bɛ gbubi li ni mani Ustaz Ismail ka bɛ puhi ti da'awa niŋbu ka n zaɣisi ka n ŋuni. To n chɛ yi mini Naawuni ŋun kam zaa gbubi ni ŋuni mi ka bɛ chaŋ ti niŋ da'awa Naawuni zuɣu m-bi niŋ o yɛda. M po Naawuni bi niŋ lala nir kam yɛda tamali zaa. Gana zaa ŋun kam gbubi ni ka mani mani Ustaz Ismail ni kam bi chaŋ yin tuntuna da'awa Naawuni bi niŋ o yɛda. N dim bala di lan bɔri ni o kuma maa amaa Naawuni be zuɣusaa ka yuuni mini zaa di pa taali. No. N ku lan chaŋ karimma. O bɔhi ma ni di niŋ ka yi daalifa tim ya shɛli polo ni yi chaŋ ti niŋ waazu ka nyin zaɣisi wula n-lee nyɛ li? Zuŋɔ bakɔi dibata n-kuli bala ka n kpɛri niŋ kpiɔŋ ŋɔ ka ti ti gbaari biɛhigu yɛltɔɣa ni dunia yɛltɔɣa ka di mi nyɛla n Duuma Naawuni ni o daanabi yɛltɔɣa ka ti mala ni musulinsi. To yɛlimaŋli nir mi ku tooi baŋ ŋolo ŋɔ maa ka di dii wuhi ni musulimi n-nya m-pahila jiŋli ka a yɛn zaŋ pahi di zuɣu jiŋ puhibu. Kaafin jiŋli mi ti yɛn puhi di malila di talahinima. Di talahi kpeeni nyɛla Fatiha. Suuri shɛli be Alkur'aan puuni ka di booni Suratul Fatiha. Lala Suratul Fatiha maa nir yɛn puhi jiŋli ka ʒili n-tɛha jiŋli ku tooi zani. Domin Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o yɛli ti ni La salata liman lam yakra fatihatal kitab. A baŋya o ni nyɛ ŋun bi karim Fatiha o jiŋli puuni, lala jiŋli maa di kari. Dinzuɣu din ni talahi ni a baŋ li, dini n-kuli nyɛ talahi piligu ni a baŋ li. A baŋya o dinzuɣu zuŋɔ ŋɔ maa yɛn pila la di vuɣu din yɛn chɛ ka a baŋ li ka a jiŋli ka niŋ viɛnyɛliŋga. N karim mini doli ma, to a mali shili yɛlima a'uuzu A'uuzu billahi billahi mina shaytaani rajiim minash mina shaytaani minash shaytaani arrajiim arrajiim Naam. Ŋuli ŋɔ maa din na ka Fatiha maa puuni domin karim ka chɛ n karim maa dinzuɣu ti bɔrila paɣibu Naawuni sani ni o gu ti ka chɛ n-chɛ shɛitɔni ni ti girisi ti ka ti bi mi ti ni yɛn gbaai shɛm. Bisimilahi Rahmani Rahim. Bisimilahi Rahmani Rahim. A kpaŋa maa ni zaŋ li tuɣi shɛm ka a doli li maa. Bisimilahi. Bisimilahi. Ar-Rahmani. Ar-Rahmani. Ar-Rahimi. Ar-Rahimi. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Alhamdu. Alhamdu. Lillahi. Lillahi. Rabbil alamin. Rabbil alamin. Rabbil alamin. Rabbil alamin. Ar-Rahmani. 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 Ar-Rahim. Ar-Rahim. Gamba, a yɛtɔɣa ŋɔ maa ku deei li domin ni daa goŋ kuna ka bɛ yɛli ma m paɣa ni daa kpuɣi o suhu ni kpahiri shɛli ti paai shɛm maa ka ti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa Gamba m bi tɛhi ni afa maa ku saɣi tum lala tuma. Naa, m mi malila dihi tabili ni ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa. N ku zaya n dundoli ni ka nya o o ni no guŋguŋ n-gari kpe napari duu. Mani n-nya o ka so n-yɛli ma. Ka bɛ ti ku gbibi ŋuma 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 ŋuma, a mi yɛtɔɣa bɔɣu bi yɛri ma m mi dihi tabili puuni, o bɔrimi ni o fala napari hankali ka o be ŋun lala afa ŋɔ maa o ni be biɛri shɛli ŋɔ maa zuɣu. Man dihi tabili puuni bɛ ni daa yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa, o na bi chɛ. Damba, m bɔri ni n yɛl a, afa maa hankali ni n-nyɛ o. O ku saɣi birigi n-kpahi ya yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-pahi ni daa yɛl o maa. Di zuɣu a yɛtɔɣa ŋɔ maa n ku deei li damba. To amaa ninsal yɛla ni bi baŋ di zuɣu. Daadam mi ku sɔɣiri niŋdi yɛtɔɣ shɛli ka yi ni so bi nya o. Dabisili beni ka o gbini yɛn ti vie. Damba ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ka afa ŋɔ ti chaŋ sarigi ka o gbini viigi ka kpe o nuu ni. Dindali o ni baŋ ni chɛ ka o baŋ binshɛɣu din chaɣ ni o duna ka di be o nyaaŋa. Usman. Naa nyɛ din niŋ shɛm di zuɣu n niŋ samli pam a gba lala no zuɣu shɛli n kuli lami yɛ bia a di saɣa naan zali ma kpɛ ŋɔ a gba lala to ka ti chaŋ to amaa ma ti yi n kana maa n di yɛn tamla yɛltɔɣa shɛli di mi tu ni n yɛla lala yɛltɔɣa maa a nyɛ liifa so ŋun be ti yiŋɔ maa o tibili kpɛm pam di mini o ni daa ku niŋ ka bɛ gbaag o zaŋ o tahi nayili maa ka napaɣa ti kpahi o zuɣu ni kpahiri shɛŋa maa zaasa di kpɛla kpe ka yi kpe. Maa mi ni zuŋɔ n-nyɛ di ti yi ŋɔ paɣiba, paɣiba maa laɣiŋgu la, to m paɣa chaŋla din ni. O bela nimaani ka lifa maa ti kana. O ni kana yaa, o chaŋ ti diri ba la di o Naawuni so o ni yɛrila yɛtɔɣa. A nya ŋɔ, ti ni mi lahi mi Naawuni so pahila ti bɔɣa ŋɔ. To o lala yɛtɔɣ shɛŋa o ni yɛri maa. A nya ti saa maa ni gbaai. A yɛli ma yaa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ku yulimi kpɛna tiŋkpaŋ kuɣa maa zaa. Saa maa miri ba ka bɛ bindira lɛbigi. Amaa ti ni ʒiya ŋɔ, lima saa maa zanimi, saa maa bi lan mira. Di so m-bɔri ni yɛliya, A nya ya ŋɔ tiŋ naa maa, o bi yiɣisi zani n-karili alifa maa, ka yi woli niŋ fɔwaɣili ka ya ŋɔ tiŋgbana maa ka bɛ suhu ti bɛ ti niŋ bɛ sujee ti lu ti zuɣu naa zuɣu tiŋgbana maa bɛn darigi ti tibili ka di mini buŋ tibili wɔɣilim saha. To wumma, to naa ʒimi yaa, naa n-nyɛ o ni gindi niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ. Di yi ti niŋ ka o nimbili pali, o ni gindi yɛr o Naawuni so ŋɔ, naa nini yi ti pal li. Ni dindali maa, wɔ n-darig o tibili ka chaɣ bi ŋma o zuɣu. M-po, Naa yi niŋla a di viɛla. Naa ni yɛli shɛm m-bala. Niriba yi niŋ yaa ka o nini bi pali ka bɛ kana ti ti o di lahibali ka di shiri nyɛ yɛlimaŋli, wɔ nyɛla ŋun yɛn chaɣ bi ŋma o zuɣu. M-fa, Naa yi niŋ a di viɛla. To din ka din n yɛn zo n hankali puuni ka n yɛli yɛli to ni n yɛla lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. A yɛli maa di viɛla pam. Di viɛla di viɛla. To to di ŋuni yaa. Ni zala kpi. To di neena. To a yi kuli nyin puhi ba yaa. To. Nina, ma dari ni ka ti chani maa. O shee ti chaŋmi ti nya a ti ni nya dari ŋɔ. Nina, yuuni ŋɔ ti yi bi baŋda kum ni ku ti pam ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yɛtɔɣ kara ka n yɛri ka a ʒiɛya maa. Saa la ni daa ku mi bakɔi la, halli di zuŋɔ goli, di gari goli ni dabisa, saa bi lan mi. Ku lihim tinchɛla, lihimi ŋ-ŋɔ polo, nyam din kuui kuui shɛm, ka ti na bi paai mɔɣu ni. Yaɣa ti yɛn nya dari kuna niina. Yɛtɔɣa zaɣ titali m-bala, kum ni lu ti ya ŋɔ pam. Shee ti ya ŋɔ naa maa niŋla nimmohi. Naawuni zuɣu neena, di bi viɛla. Yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka di ka a yɛli maa. Dama buɣila n-daa pun yɛli li ni ti yi ŋɔ tiŋgbana ni buɣa maa, bɛ suhuri yiɣisiya pam ka di pala diɛma. Bɛ suhuri yiɣisiya pam. Di bi yi shɛli nyɛla lifa so ŋun be ya ŋɔ la, o tuma ni ka lala binshɛɣu ŋun be nachimba yili la, o yɛtɔɣa shɛŋa o ni yɛri gindi maa, o tuma ni ka lala binshɛŋa kam din niŋdi ŋɔ maa di kɔɣiri ka bihiri maa. Nina wula ka lifa maa yɛli? Lifa maa yɛlimiya ni naa kani m-pahila Kpiɔŋlan Naawuni kɔŋko ni o bela zuɣusaa. Din ku biɛri di puuni zaa ku nyɛla binshɛɣu shɛli ti zaa nimbansi ni ti nyari li ya ŋɔ ka lifa ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka o ti yɛn niŋ lala bini maa kani. Ti ninvuɣ shɛba ban kpiri labirina ka ti labirina ti tahi ti bi fali maa ka o yɛn ni di kani ni ninvuɣ so beni ka bɛ booni o Shintɔani ni ŋuni n-kanna ti niŋdi shɛm maa ni ka bala. Ni di niŋ bo? Lifa maa di tu ni di ku o. Di tu ni di ku o. Pumpɔŋɔ ka n dahaŋkali pa kana. Ti pun wumdi li mi ŋuma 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 ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ni naa yaaŋa maa n yɛrila ti dumabili maa, Lifa ŋun diri ka nyuri ŋɔ bɔrimi ni o lɛbigi naa yaaŋa ti dumabili dahaŋkali ka di labi ni o polo. Ka naa mi zaya ni o nimbila yi ti palli bee ka so yi ti nya ka kana ti yɛl o ni o ni wuhi o binshɛɣu din chɛ ka noo duna be o nyaaŋa. Ka wula ka n yɛra ka a fa N dee shiri nyɛla lala. N ŋɔri li fa maa kpim maa. Wula? Falala mini Wulamba ni deei bɛ kpuɣila napɔŋ ka zaŋ afa maa na. To amaa saamba naa ni kuli beni ŋɔ, yɛlli kam ni nyɛ dooshee. Lifa! A yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ ni a kpɛna n ya ŋɔ ŋɔ ka n yɛn yɛla di ku nyɛ naba zani n ya ŋɔ. Lifa! N ku diɛli zuŋɔ. A daa yɛli ti ni a chanila yinto. Yinto naa maa ti Naawuni m-bala ka ti jɛmd o. Din ʒiya ŋɔ zuŋɔ yinto naa maa yi kani, mani n-nyɛ ŋun yɛn chaŋ ti ʒini nimaani ka sokam jɛmdi ma kaman ti ni daa jɛmd o shɛm maa. M mi ni nyɛla ninkurigu, di tooi niŋ ka m bi paai ni. Domin n yi kali zuŋɔ, n yaaŋa maa nyɛla ŋun ni tooi ʒini gban shɛŋa zuɣu ni ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ka m bi diɛmdi n nyɛvili. N yi bi tooi paai yinto maa, Yinto naa maa yi kani, n yaaŋa maa nyɛla ŋun ni tooi yiɣisi kpe n-chaŋ ti ʒini nimaani. N zuɣu Naawuni bili ka a yuui maa. Lifa! N yɛn yɛla la binshɛɣu din chɛ ka n tahiri ka lo n-jira piriti maa, n yɛn yɛla la di gbunni. N nyɛla yuun 45 ka ʒini gbana ŋɔ zuɣu ni m paɣa. M paɣa maa mini o yuma anu nama kani. Ka di doli doli ka ti nyɛla ti nyintahi maa ban gba bɔri nam ŋɔ maa ka na bi paali maa ka di nyɛla bɛ kɔbili ni. Paɣa gafara. yaa lan bɔri n yili ŋɔ? Dama a yi kpe, di tooi bela. Bɔ n-tahi a na? Yɛlimaŋli, m paɣa, a bɔhigu maa nyɛla yɛlimaŋli ka a ni bɔhi li shɛm maa, dama n shiri labina kpe ka di tooi biɛla. To amaa n kamina ni n ti ti a lahibali ni n daa kana ni lahibal shɛli din nyɛ bidibigu la yɛtɔɣa la m paɣa ni a ti tum tuma ka dɔɣim ka di yi ka firi o mini o paɣa sunsuuni m paɣa. Yɛlimaŋli, a mini shɛli a ni daa shiri tum li maa di niŋ ni bɔri li shɛm dɛdɛdɛ. To amaa sunsuuni ŋɔ ti ni ʒiya maa, ti ʒiya ŋɔ lala nir maa ŋuni n-nyɛ ti ya maa ni naa m paɣa. Tɔ! Ka m mi lee yɛli ya, ya pahigu ka pa ni nyari m paɣa so bi zaɣisi ya zuɣu ya ni kana ti chiig a, ka a maan tirisi buɣim maa niŋ n-kpaŋsi li. Din tahi ma na m-bala n-ya paɣa. Gbaŋlana ni daa tum tuun shɛli maa, ka tuun bihi ka n daa tum maa. Lala nir maa n-daa bi tumla tuma maa ni o mini o paɣa bi ti nam zuliya dahin shɛli. N daa tumla tuma maa ni o mini o paɣa maa bi di ti pum ka wali hal ni bɛ zaa nyɛviya tariga. Naa, tihi ni mɔrilana, zuɣusaa ni tiŋlana, naa, yintu dabɔɣusheelana, ŋuni n-tim ma na ni yuŋ ni paagi o bi gbihira, o mini o paɣa bɛ bi gbihira. Ni o ni ku kpuɣi o paɣa ŋɔ na hali ti tuuni zuŋɔ, di zuŋɔ yuŋ gbaŋ m-bala. Naa, ni nama ka bɛ sunsuni, ka o vivivivivivii ka di ti nyɛla o dimbi tuma m-bala. Naa, ma binshɛɣu yi ku do wuntaŋa. Shɛli n-do mahim gulli naa ka o yi niŋ kpuɣi napɔŋ kana ni nti zaŋ o fabili ŋɔ n-zaŋ sɔŋ a ni ka a lihiri zuɣu zaŋ ti o ni ka che ni yuŋ di paagi gom ka o. N tiŋgbani yaaŋa zuɣu, man ŋun su zuɣusaa ni tiŋgbani, n su nama. Ni tooi ni paɣa dɔɣim ka o dɔɣi, sori dɔɣi ka o, ka so mi lahi be shɛli ni tooi wuhi ni sori dɔɣi. Ka so ku be n tiŋgbana ŋɔ ni, ka n su tiŋgbana n daam daam ka so pɔi ni pihinahi, ka shɛba tooi be di puuni n-tabi fitina ka m bi mi, hal ti paai so mi lahi be shɛli mali yaa n-ni tooi yɛli ni sori dɔɣi, ka di pa mali bɛ maʒiri. Jaangbee ku waɣi. Di malila di gbaabu shee. O dini daa ŋma ʒiri bun pum ka wali kuma di nyɛla dooshee maa tiŋgbani maa zaa kpalim kpaa bi bela n yiɣi ni kpɛ m paai waɣiri maa ka di je dooshee kuma. Naa, ti nya zuɣusuŋ. Ti paɣa maa dɔɣiya. Wa! Wa! Buɣili yintu! Buɣili yintu! Buɣili yintu! Ka pa buɣili yintu! N ni niŋ ŋɔ, bɔ n-lan be luɣ shɛli polo din yɛn tahi zuɣusuŋ shɛli dimbɔŋɔ tatabo n-zaŋ ti ma? Man daa pun yɛli ni m nyɛla kpilinyiŋ gbana ŋɔ dahalali m ba biɛhilim. M ba kpilinyiŋ naa Bisuŋ. Ŋuni n-vuui gbana ŋɔ zuɣu ka di paai mani Kpiriyiŋ Naa Dasana zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n ti nya zuɣusuŋ shɛli ni nya ŋɔ maa. Wa! M pariba, m bi tooi bɔhi bidibbil ka o dɔɣi bia bipuɣiŋga. Naa, o kul yihi ti la bipuɣimbil ʒiɛɣu. Naa, ka wula ka n yɛl a suhupiɛlli yɛtɔɣa, ka a suhu paligi ka a ti lahi niŋ a ninni lala? M piriba, m bi yuri ma zuɣusuŋ di nyɛli. Amaa bipuɣimbil so o ni dɔɣi ŋɔ maa, n dindaamba, n dinnima bi tuhimi nyaŋ ma maa. Sɔɣisu n daa gbanila n duun gbana, n suhubuɣili yintu, n puli kpilinyaŋ tiŋgbana. Ni m paɣa maa ti ti ma bidibbila ni yɛn ti vuugi ka so ʒini n daashee ŋɔ. Wa! Sɔɣisi o maa. Naa, di ka lahiʒibu din be nyaaŋa. Buɣa ŋɔ ni zani a nyaaŋa. Naa, alaafee ka n deei ka n kpɛrina ka ʒiri sani maa. A tuzo, yɛn ti dabaɣa shee lana. O zuu m-bɔŋɔ. Zɔri, ti daba ayi. Naa, yiŋ maa be wula? Naa. To, ni yɛn alaafee maa, o yɛn ni n zaŋ o na ka o kana ti paai ma ka n zaŋ o kpɛna ka o ti puhira ka a baŋ o ni o nyɛla kore niŋdi ayi. To, ni niriba mi yi chaŋ mɔɣu ni ti kpiri konyura a dolila kogaɣili lana. Lala. Ni niriba mi ku tooi zaŋ o bini n-zaŋ ti ka bi mi a zaŋ ŋun yɛn gbubi bini maa. Lala n-nyɛ li. O yɛn ni o kana ti paai ma ka n zaŋ o kpɛna nti puhi a ka a baŋ o ka mi ŋun yɛn gbubi a bini maa. Ni n labisi ma na zuŋ ŋɔ ni paai naa. Di viɛla a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa viɛla zuŋɔ bihi bani n-su ti ka ti ni su ba to di zuɣu di pa di n bɔhila bia maa n-nya N na ka yɛltɔɣa to amaa n yɛn bɔhila zɔri a mini o yi mi taba? Naa, ti mi taba. Yi mi taba? Ti mi taba. To, boli naa maa. Naa maa! Naa maa! Ma lami ŋɔ. Ma alaafee ka lee m bɔra maa. Ma m bɔla mi na ni n ti bɔhi nya nachimbili ŋɔ a mi o? Bɛ mi yɛri ni di o ka lan wumdi ya bɔbu kumsi. To a nya o. Bɛ niŋ so n-wuhi ti ni bɛ pun mi taba. To di zuɣu di viɛla. Di viɛla. A biɛni nyɛla a ni ti naa maa tibili ni o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli zaa maa n-ti a ka a zaŋ maa ni n deei a. Din beni nyɛla o bo dabisili m-mali shiri kana ka ti ti naai li n-zɔŋ ŋɔ ni. Ti paɣiya ŋun ni ti tiŋgbana ŋɔ dahiri barika, ni ti buɣa ŋɔ dahiri barika, Naa, binshɛɣukam ni niŋ viɛla. Di fa bɛ ni daa ti bo m bia maa. N daa niŋ suhupiɛlli pam. Ka di nyaaŋa ka suhusaɣiŋgu nti doli. Ka gulinguhi dɔɣira o kanna ŋuhima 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 o kanna maa nyama ŋun ku bɛ yoma ŋɔ maa o ti nya zuɣusuŋ ti nya zuɣusuŋ. O dɔɣiya. O ku dɔɣi ti la bidibili kalinli zaɣ ʒiɛɣu ŋun ku ŋmana. N bo buɣili yintu m-paɣiya. To amaa. To amaa wula? Ku dɔɣimi na ka bahi. What? M ba. What? M ba ni o bɔɣa. O nyɛli. What? Naa. Duuma n-tim ma na ni n ti yɛl a, n yɛrila yintuna ni n ti yɛl a ni naa man dɔɣi. O dɔɣila bidibbil kaɣinli, bidibbil ʒiɛɣu ka kani. Naa, ni bia sa kana ti taai di tibili, yi ni chaɣiri muɣisa. Dama ni bi so bɛ ni dɔɣi maa, Duuma bili m-bala. Ni lala bia ŋɔ maa, o mali soli ni o ti ʒini gban shɛŋa zuɣu a ni ʒiya ŋɔ maa. Ni ka lahi mali soli ni o ti ʒini ŋun yi n-tu ni a ni ʒi gban shɛŋa zuɣu maa n-leei ti Duuma. Naa, yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala ka ti Duuma maa yɛli ni n kana. Lufa bahi ya ti nya a bo ni ti yiŋɔ tiŋgbana ti yiŋɔ buɣa suhu yiɣisi bahi n yaangi maa zuɣu ka bɛ ku o ka o ti bi paai gbana ŋɔ zuɣu ʒini bɛ ti yɛli Mafa bɛ babila. Luhuri buɣum. Na pari. Na pari. Mirigi ka chɛ o. N yaba n ku zo. Zom ka chɛ o. N yaba ayi n ku zo. A bi mi a so ka niŋdi maa. Ayi. N yaba n ku miligi. Din ʒiya ŋɔ hali hali yi mali ma zali ka ku o n gba yɛn kula m maŋa. Sɔŋ ya malifa nim maa. Sɔŋ ya li. Damiya na ti zani tachi. Lifa. N chɛ a zuŋɔ, n chɛ a biɛɣu. N chɛ a. To amaa Lifa ni mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛla, a yi chɛ ka ti yi ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ni buɣa ŋɔ suhu yiɣisi bahi yɛligu ŋɔ zuɣu. Ka bɛ yi niŋ o yɛtɔɣ shɛli, di fa kpibu kam ni ti su a kpi. Kpibu kam ni ti su a kpi. Ni mali yɛtɔɣ shɛli n-tira m-bala. Sambina, ma nyaya, ya nyaya bɛ o. Ka yɛtɔɣ shɛli niŋ n yaaŋa ŋɔ nyini di fa n yɛla kpibu kam ni su a kpi. Dɔba, naa ni yɛli maa, ya ŋɔ tiŋgbana suhu yiɣisi dabiɛm pam. N zuɣu yɛn yɛla mi ni wula. Wula! Yɛliba! Naa. Wula! Man tim ma na, naa chaɣ bi kana ti nya m ba ni doya. O ya lee bɔŋɔ. Sambina, n zaŋdi nazo paai ma zuɣu ka yi chaŋ ti nya dibia valim. Jɛba zoli. Oi, Samna. Wula lee bala? Woi! Samna! Kariba, kabila. Woi! Samna! Ti yi ŋɔ zaa bil ti nini kpa so liɣiri lan maa, ŋuni n-doya do shɛli o ni doya ŋɔ. Woi! Yɛtɔɣ kara m-bala, dama maa mi ka o malila paɣiba ayi bee pa lala, ka mali bihi anahi. Samina, o yuuni maa, o malila yuma anahi, ka n zaŋ o ti kpikpir shɛli o ni kpi ŋɔ. Hai! A bi baŋda saamba naa, ti ti ku lahi nya saamba ti yiŋ o, dama a yi kana ti yuli ninvuɣ shɛb bɛn tooi kpiri lala maa, ka mali arizikinim ŋɔ ni liɣirinim ŋɔ, bɛ tooi zooya pam ka di nyɛla saamba maa n-niŋdi lala ŋɔ. Bɛ nim n-kpiri ŋɔ. Hɔa! Yɛtɔɣa ka a tahi maa na. Domi a nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Buɣila n-daa pun yɛli, Di yi ti niŋ ka di niŋ ŋɔ maa, ŋun yɛn doli na, to man mi ni kpahim ti nya shɛm. Ɛɛh, lifa ŋɔ maa, wɔbiɛɣu nie maa, domi ti yi ti chaŋ din niŋ ka di na shɛm ŋɔ, ti yi ti kanna ŋuni m-bɔri nyabu. Di zuɣu ya ŋɔ tiŋgbana so yiɣisiya pam m-bahi o zuɣu, to o mi yi ti niŋ ti pa wumli n-yɛn lihi o n-leei yaɣiri. Di zuɣu ti chaŋ ti yɛli naa din beni. Ti chaŋ ti yɛli naa din niŋ. Yiŋ maa yaa bɔriya. Maa ti yiŋ ŋɔ liɣiri naa nim maa yino ŋɔ yaa kani. N wum li. Naawuni zuɣu n wum li. To ma ba nim maa n-gbiri ka labina ti tariti bɛ faya maa. To m bɔŋɔ m bɔrimi ni n nya ka baŋ a suhukpeeni ni nyɛ shɛli zaŋ kpa ti daadiini ŋɔ. Oi, maafa maa mini pumpɔŋɔ maa ya ŋɔ zaa ni o yi ku yi mani m-pahi domi man yɛla maa woi pumpɔŋɔ maa a suhukpeeni maa din beni inshallah woi di beni ka sahi m mali suhukpeeni inshallah. Di ŋɔ di viɛla ŋun labina nti tiri o fali a mi lala dama bɛ ni pun niŋdi shɛm m-bala to mi di yuya dahin shɛli o ni yɛn labina maa ka a di doli ma a yi mali suhupiɛlli to ka a di doli ma ka ti chaŋ m-puɣisi o ka a nimbili nya yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn niŋ. Ni yɛri ŋɔ maa din yɛn chɛ ka a dihi tabili ka tooi sɔŋ ma ka ti da'awa maa ka di nyɛ naba ayi n-zani ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni din kani bɔra. A mali di suhukpeeni? M mala. Oi, alhamdulillah. Oi, ni niŋ li, insha Allah. A mali di suhukpeeni? M mali di suhukpeeni zaa, m baaba. M mali di suhukpeeni. M mi dihi tabili Naawuni yiko ni o nam puuni di nyɛla ti shiri chaŋmi ka n ti nya li. Naawuni yiko ni o nam puuni n tɛha ti daa diini ŋɔ maa di nya naba zani ti tiŋgbani ŋɔ. Allahu akbar. Man yɛla maa. Allahu akbar. Man dee chaŋ ti shiri nya li. Allahu akbar. Man n kɔŋ be tooni ka ti ŋme n-kpihim. M bi tɛhi ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di be a suŋ la balle ma di ti yina a noli ni. Allahu akbar. Naa. Wumda. Mali daa pun jimi ka m ba m buŋ maa chani n-kɔhim ma maa, ka gamo maa ti paai ma soli maa ni maa. To i mi mi ti yiŋɔ din nyɛ shɛm. Bundan yi kani, o labirimi na ti piri o fali. To din ka n labina ni n-ti pali maa. M bee niŋ yɛtɔɣ wɔɣila naa. M paɣ kpɛm sani maa, m biŋkɔb kpɛma ban be saaka yili samban ni la, din zaŋ ba ti o mini o bihi. Paɣibil sani maa mi gba, biŋkɔb kpɛma ban be Shiro yili gba samban ni la, din zaŋ ba ti o gba mini o bihi. To naa, kuli maa m-bɔri ni di ti yɛn mali ka malila yaa. To dinzuɣu din ti m paɣ kpɛm maa biŋkɔbiri maa ni n-yihi naɣ kara anahi, ka yuli paɣibil maa gba biŋkɔbiri maa ni n-yihi naɣ kara anahi ka di zaŋ mali kuli maa. M bɔri ni kuli maa ti malila yaa. M bee niŋ yɛtɔɣ wɔɣila di ʒɛmi guli ma zuɣu ni chaŋ. Nafari! Subhanallah. Woi! Nafari! La ilaha illallah. Woi! Nyina afa n daa yɛra yaari ti lan labi tiŋ maa ni. Bala n-ti a ti a naan dolisi ba mi, ka a niŋ ti pahi wumli n-zaɣisi ka labi tiŋ maa ni. Ti zuŋɔ a chechi din yɛn ti soli a dini. Bɛ yɛn ku a mi kur shɛli a Naawuni ni nam dunia bɛ ni na ʒin ku so, ka nyin maŋmaŋ nya. Maa yi na malila tipawumli, a nimbila yɛn nya. Bɔŋɔ ŋuna, zɔbu m-pa yɛn zɔri ma. Hey! What? Hey! What? Naa! O tum naa maa ka zɔri maa, o pay ŋun yɛn barigi bee ŋun yɛn tiligi. Domi man buɣilana n-yi nachimba ni o bo o shee. M bi yɛli nachimba maa, Jɛmi kpɛh o nuu ni, ban zaŋ o n-chaŋ marichɛ tobili gbini. Di kanna. Kamiya ka miri sɔŋ. Miri sɔŋ. Ʒe ko dɔŋɔ, ʒe ko dɔŋɔ, ʒe ko dɔŋɔ. Ɛhɛn. Ɔ. Ɔ ba ka yi. Ustaz Ismail a yi di ŋmɛri hisaabi a naan ku nyahigira. Di ŋmanila a daa nyɛla ŋ-ŋɔ ka yɛri ma, Man Afa Amin bɛ ni yɛri ni chiyaama la, zuŋɔ dabisili ŋɔ n nimbili palli. To amaa n lee yɛri a mi ni a mini a nyaaŋa zaa miriya nti yɛli ni yi yɛn kpiɛŋla yintuhi. Yi ti ba buɣisili ni do do shɛli ŋɔ maa, din ti so yi ti. A yuli ka afa maa boli maa bɛ o. Mani n nyɛ Ustaz Ismail maa bɛ o. To yɛn zalila kpɛ ka yɛla ni zaɣ yino kam yi ti kpuɣi napɔŋ yɛn ni chɛla tiŋ yuli booni Yintu. Ni nyɛ ti kuli da afa kpee maa shɛm maa. Ŋun kpibu ti n-ti so yi kpibu. Tɔŋ yi shɛm ŋɔ, yɛtɔɣa ŋɔ mala.